Аны учуталларбыт бу 12 сыл устата олох тохтообокко бору-босхо нэһилиэнньэ туһа диэн бэйэлэрин билиилэрин, опыттарын барытын бу дьоҥҥо тарҕата сылдьаллар. Учуталларбыт бэйэбит эрэ испитигэр буһа-хата сылдьыбаппыт. Биһиги Дьокуускай куоракка, Санкт-Петербурга, Казань куоракка, Южнай Кореяҕа тиийэ бараммыт опыт атастаһаммыт, онтубутун үлэбитигэр-хамнаспытыгар тутта сатыыбыт. Онон мин дьаһалайааччы киһи буоларым быһыытынан миэхэ сылдьар үөрэнээччилэрбэр, бэйэм волонтер учууталларбар наһаа махтана саныыбын. Бу бэйэлэрин бачча хаастарыгар көрүнэннэр сүрдээх сэргэхтик сылдьалларыттан. Бүгүн буолла биһиги дьэ тэрээһиммитигэр иһи көрүөххүт аҕыс уоннарыттан таххыбыт үҥкүүһүттэри. Иистэнньэнэри этэ да барбаппыт. Уонна ол онтукпутунан биһи наһаа киэн туттабыт. Онон бу мин дьоммун маннык көрө-көрөбүн хаамай астынарым диэн кыраһыабайдык сааһырыы олох дьиҥнээх холобурдара быһыйдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна биһиги оскуолабытыгар ким баҕалаах барыта кэлэр. Онон биһиги ким баҕалааҕы барытын үөрэтэргэ, бэйэбитин кытта илдьэ сылдьарга, үйэлэрин уһатарга бэлэммит.